Siempre me gustó pescar, no por el deporte, ni por el desafío, sino por el silencio. El ruido del mundo desaparece, y uno se queda solo con el agua, el aire y sus pensamientos. Quizás por eso, desde hace años, cada fin de semana, me escapo al lago del silencio, un lugar apartado, rodeado de pinos altos y tierra húmeda. A los demás les parece lúgubre, pero para mí era perfecto. El agua casi nunca se mueve, no hay turistas, y el viento siempre sopla de la misma forma lenta, como si respirara. Trabajo en un supermercado, turnos largos, cajas, luces blancas que te dejan ciego. Así que el lago era mi refugio, mi única manera de no sentirme una sombra más. Esa tarde de octubre, sin embargo, algo se sentía distinto. El cielo estaba bajo, gris, y el aire olía a tormenta. Pensé en no huir, pero había tenido una semana de mierda. Así que agarré la caña, el bote, y manejé hasta allá igual. Llegué cerca de las 5. El sol se escondía detrás de las nubes, y el lago reflejaba un color casi metálico, como si estuviera hecho de mercurio. No había nadie, ni un auto estacionado, ni rastros de fogatas, ni huellas recientes, solo los pinos, y ese silencio espeso que parecía tragarse hasta los pensamientos. Dicen que ese lago es profundo, más de 30 metros, y que en el fondo hay restos de una vieja aldea que quedó inundada cuando construyeron la represa, hace décadas. Casas, árboles, incluso un pequeño cementerio. Muchos juran que por eso el agua tiene ese color oscuro, casi negro. También había una historia que escuché de chico, la del pescador ahogado. Contaban que hace muchos años, un hombre llamado Rubén Salvatierra se hundió ahí una noche de lluvia. Iba solo, igual que yo, y nunca lo encontraron. Algunos decían que su cuerpo había quedado atrapado entre las raíces sumergidas, otros, que el lago lo había tragado por completo. Desde entonces, nadie quería pescar de noche. Pero yo no creía en esas cosas. Remé hasta la mitad del lago. La superficie estaba tan quieta que el reflejo del cielo parecía un espejo sucio. Lancé la línea y me quedé observando cómo el flotador apenas se movía. Pasó una hora. El aire se volvió más frío y empezó a levantarse una niebla baja, de esas que cubren todo el agua como una sábana húmeda. Y entonces lo escuché. Un chapoteo suave, al otro lado del lago, como si alguien hubiese tirado una piedra. Encendí la linterna, pero no vi nada, solo ondas que se abrían lentamente y desaparecían en la oscuridad. Pensé que sería un pez grande o un tronco cayendo al agua, pero el sonido se repitió, más cerca. Shap, y después un murmullo. Una voz que parecía flotar sobre el agua. No pude entender lo que decía, pero juraría que me llamó por mi nombre. Me quedé quieto. El corazón me golpeaba el pecho como si quisiera escapar. La brisa se detuvo, y el aire se volvió pesado. Debe ser el viento, me dije, pero el viento no pronuncia palabra. Apunté la linterna hacia el frente, y entre la niebla vi algo flotando. Primero creí que era una rama, pero al acercarme, noté una forma humana. Parecía un torso, o una espalda grisácea. Flotaba boca abajo, moviéndose con el vaivén del agua. El bote se balanceó suavemente mientras me aproximaba, pero cuando estaba a unos metros, la figura se hundió sin hacer ruido, como si algo la arrastrara hacia abajo. Me quedé mirando el lugar exacto donde había estado, esperando verla subir de nuevo. Nada. Y justo cuando me giré para alejarme, escuché detrás de mí una respiración. Lenta, mollada, como si alguien estuviera justo al lado del bote. Giré la linterna hacia el agua, y ahí estaba, una mano emergiendo desde la oscuridad, los dedos hinchados, las uñas blancas, moviéndose torpemente hacia la madera. Solté un grito, y la caña,
cayó al agua. Remé con todas mis fuerzas hacia la orilla, pero el bote se movía pesado, como si algo lo tirara desde abajo. Y entonces, lo vi debajo del bote, entre las sombras del agua, un rostro pálido, los ojos abiertos, sin pupilas, la boca torcida, y una expresión de desesperación congelada en la carne hinchada. Sentí una corriente helada en los pies. El agua empezó a filtrarse dentro del bote. Remé hasta que la orilla apareció frente a mí y salté al barro, tropezando, cayendo de rodillas. El corazón me latía tan fuerte que apenas podía respirar. Cuando me animé a mirar atrás, el bote seguía flotando, vacío, pero se mecía solo, como si alguien invisible todavía lo usara. Llegué a mi casa, empapado. Dejé el equipo tirado en la entrada y me fui directo al baño. El espejo estaba cubierto de vaho, aunque no había agua caliente, y cuando me miré, juro que por un instante, el reflejo detrás de mí. No era mío. Esa noche, no dormí. Cada vez que cerraba los ojos, veía ese rostro hundido bajo el agua, el sonido de las burbujas, el movimiento lento de esa mano, tratando de salir a la superficie. A la mañana siguiente, el olor a humedad seguía en la casa. Revisé los caños, el techo, todo. Pero no había fugas. Solo ese aroma, cada vez más intenso, mezclado con un dejo metálico, como si el agua tuviera sangre. Los días pasaron, pero el lago no se iba de mi cabeza. Tenía pesadillas todas las noches. Veía al ahogado de pie, en la orilla, con el agua chorreándole del rostro, mirándome sin párpados. A veces me hablaba, pero la voz sonaba como un burbujeo profundo. Una noche me desperté empapado en sudor, o eso pensé, pero cuando toqué las sábanas, estaban frías, húmedas, y tenían olor al lago. Fui al baño, encendí la luz, y vi huellas mojadas que iban desde la puerta hasta el espejo. La seguí con la vista, pero se detenían justo frente a donde yo estaba, y el espejo goteaba agua. Ahí fue cuando decidí volver al lago. Necesitaba entender qué estaba pasando. Fui un sábado por la tarde, justo una semana después. Llevaba la cámara del celular, una linterna y el mismo bote. El cielo estaba cubierto, igual que la última vez. El camino de tierra que lleva al lago estaba lleno de charcos. No había nadie. Ni siquiera los pájaros cantaban. Cuando League. Algo me llamó la atención. En el cartel de entrada, casi cubierto de musgo, había un nombre tallado con cuchillo. Rubén Salvatierre. A menos 2005. Me quedé mirando la fecha. Era 19 de octubre, exactamente 20 años, desde su desaparición. Sentí un escalofrío recorrerme el cuerpo, pero no me fui. Subí al bote y remé hasta el centro del lago. La niebla volvió a aparecer, espesa, envolvente. No se escuchaba nada, solo el chapoteo del remo y mi respiración, hasta que el agua, sin aviso, se volvió turbia. Un remolino se formó debajo del bote y el aire se volvió helado. Vi el reflejo de algo moviéndose bajo mí, una silueta humana, que ascendía lentamente. Me incliné para mirar mejor, y el rostro del ahogado emergió frente a mí. Esta vez, no gritó, ni intentó agarrarme, solo me observaba. En sus manos, sostenía un reloj viejo, cubierto de limo, uno idéntico al que mi padre me regaló cuando tenía 12 años. El que había perdido en este mismo lago, hacía más de 20 años. El espectro levantó el brazo y me lo mostró, y en ese momento, el agua se abrió, como si una fuerza invisible tirara de mí hacia abajo. Sentí el frío más profundo que jamás había sentido. Abrí los ojos bajo el agua, y lo vi. Casas viejas, árboles retorcidos, cruces oxidadas. El fondo del lago era un cementerio sumergido. Y en medio de todo, Rubén, flotando entre las ruinas, observándome. No mi Otaka,
solo me señaló el fondo. Y ahí, entre las piedras, vi mi propio rostro reflejado en el vidrio del reloj. 3 días después, encontraron mi camioneta en la orilla, la puerta abierta, las luces encendidas. El bote seguía flotando en el centro del lago, vacío. Dicen que desde esa noche, los pescadores que se atreven a ir, juran escuchar una voz masculina que susurra desde la niebla. No, pesques de noche, el lago no olvida. Y que, si miras bien, cuando la luna se refleja en el agua, se ven 2 sombras en el bote, una viva y otra debajo, moviéndose al mismo ritmo. Si te gustan los relatos de terror, no olvides suscribirte. Tenemos relatos nuevos todos los días por el mes de octubre. Nos vemos mañana.